cia gisiasa icho chairiro gwitwa usechairiro gwitwa kuna wigo ugukwa kwa musae umanyikano nere mapinduzi uyu ringe umubasi korwa masige uyu itirwa so mucho kembo nigo kigenderete kugikerwa ase chinsemo ababasi abo nigo bayakwana yaiga korwa usegati ababasi abubomberana ase ward ya Basi Central enyamati sub county county nesi egentongere yakorekana keumbu kitarenge kiya asa abantu baje to mugutano bagakora ku rubosongo buya ko bagutira gucike keroka bakanora abantu batirine bagutaka kubaruta magina abakungu bakoreta baranya batanga toletera magina abasaja baimugete imete ya makombe gento kirintu anya korora kurukale babo bure bagamba bo bashina nyachae na manoti na abandi babongeri kinege kone tuarora amanto baite bagakwa magena kigari kigatwa kikura njiri kuri kigungencheria iwonte tebanga nga saidi chando yoigo nyari bari chache ingonyo chicha ache gutumania babasi na abanyari bari atwabere kyagara tarimo gusi igaro muhindi na intugente kitotanya korora asenge ncheyo igobata getego tukomania abanyari bari na babasi ngegere kuma jake korengera ringa matagutahe gukikura kurubo basi buna nyasare moyo matagunero kwa gukikura abega abana ya Kisii county nane nda gatagotabi matagu to bese kwa basi binte bibi gokorekana to kumoyo naye injuno jinguru chiao egero uri gukikura ngora bangi nambari go itwa bagaka mbari go itwa wagaroko bayita bakwe ngaje gukikurushi kikureji abakungu ngaibanya kwimokiemete bacha kurwania abante para omwana okwa mwana omusinini omwana otarakora kende omosongo yo mata abosongo mate sairi chanda ngikwato nyarera iga sairi chanda kwato nyariro jakaranda chisegi totanya korora abanyari bari nabu tokonywamerana abantu baito no bachiete abana baito no bachiete nyari bari no tokonywamerana twanya gukora segi keresa gweke abanyari bari machaguoyo munare gatugambira ase chisemia gatugambira igo kwaigwete gakoborie kerogo kaigumbobe mororo kiobo karoche sairi chanda ngakigwato nyara abangi neto gokura ingie ko musacho yago tokorana omusacho yongia sare lieke nyoroiga